Эҕэрдэ Сахам сирэ! Күндү көрөөччүлэрбит, эһигини саргылаах саҥа дьылынан 2025 сылынан үөрэн-көтөн туран эҕэрдэлиибит уонна бука барыгытын бырааһынньыктааҕы Кини кими диэн оонньууга биһирэмнээн ыҥырабыт доҕоттор. Оттон бүгүҥҥү биэриини иилээн саҕалаан ыытыам мин Георгий Белоусов уонна бу чаас устата эһигини кытта бииргэ буолуоҕум. Оттон бу киһи аймах олорорун тухары төһөлөөх элбэх киһи аан дойдуга олорон үлэлээн-хамсаан ааспыта буолуой. Оттон бэйэлэрин ааттарын история хааларбыт дьон олох аҕыйахтар. Олору биһиги билиэх тустаахпыт. Онон дьэ бүгүн биһиги кыттааччыларбыт бу Саха сиригэр, Россияҕа, аан дойду таһымыгар итиэннэ историяҕа биллэр дьону дьэ төһө таайалларын бүгүн биһиги бу чаас устата билиэхпит. Онон дьэ күндү кыттааччыларбытыгар ытыс дохсун тыаһа булуохтун. Бүгүн биһиэхэ кытта кэллилэр. Бу миигиттэн уҥа сәп дьарыттан биһиги күннэтэ көрөр, сөбүлүүр артыыстарбыт тураллар. Ол курдук Александр Бурнашов. Сахабыт сирин биир баар суох соҕотох уонна хатыламмат бүтэһик радиоһа Александр Бурнашов ытыс тахсытыйа. Кини аттыгар эмиэ сүрдээх дьон-сэргэ сүрдээҕин сөбүлүүр ырыаһыта Саша Бурнашов олох подругам диир. Онноор кинини сыанаҕа үтүктэр. Сүрдээх үчүгэйдик. Онон дьэ биһиги тапталлаах ырыаппыт Тамара Попова, Хадаана. Вот. Я тут Сахабыт Республикатын бар-суох соҕотох үҥкүүһүтэ, эмиэ татарбакка баттанар үҥкүү хоруола, ламбада хоруола, оттон Афанасий Афанасьев. Дьэ уонна бу кэккэҕэ кинилэр эмиэ доҕордоро, биһиги саха норуота сүрдээҕин сөбүлүүр ырыаһыппыт, биһиги сырадабыт маанылаах куолаһа, оттон этэргэ дылы кини Чурапчы чараҥын туһунан ырыатын бары бэккэ диэн билэбит. Анастасия Готовцева. Аҕатынан Уус Алдантан тардыылаах, ийэтинэн Чурапчыбын диир. Сөп дьэ курдук салгыы билсэн иһиэхпит. Миигиттэн хаҥас өттүбэр диэри эмиэ күннэтэ эһиги көрөр, истэр, ааҕар дьоҥҥут кэлэн тураллар. Ол курдук Бүөккэ Бөтүрүөп доҕоттор. Кини билиһиннэрэр эмиэ улахан наадата суох курдук. Биһиги сахабыт ырыата тойуга сайдаргар сүҥкэн кылаатын киллэрбит эмиэ диэтон Дуораан Рекордс салайааччыта доҕоттор. Кини аттыгар Хатастааҕы айар киин режиссера, итиэннэ киинэ артыыһа Баяҥнаах ичээнэ баай кыыһа. Онон кылгытаммын ичээнэ диибин да? Ичээнэ диигин. Ити ол ата Баяҥнаах диэн Распаанньам буолар да? Оннук. Баай кыыһа диэн ута аҕаҥ баай да? Аҕам баайшап баай. Ээ, сөп, Киньяты уларыппытым да? Атырдьах ыйыгар уларыппытым толору. Паспоргынан да? Евдокия диэн этиҥ Ага, Антон ичээнэ диигит. И почаще. Дьэ, кинаттыгар биһиги телевидениебит бар суох үлэһитэ, продюсера, онуттан Сэргэлээх студия халайааччытынан өр кэмҥэ үлэлээбит мин телевидениеҕа наставнигым Лена Петровна Керемясова. Дьэ, уонна бу хамаандаҕа бар олох сытыы бөрүөлээх суруксут, итиэннэ политиканы сүрдээҕин диэн үлүһүйэн ыытар сэмсэ тыл биэрии ааптара уонна ыытааччыта суруналыыс Чекур Гаврильев. Дьэ, доҕоттор, күүстээх хамаандалар буолбуккут доҕоттор. Эптэ бу иннинэттэн кэлбиттэрэ гынан баран хайдар эһини ыҥыран бараммыт дьэ били улахан маһы сууллардыбыт туйах. Дьэ, дьэ, эттээх дьон кэлбиккит сөп. Сөп дьонунан дьэ эһигини хамаандаҕа араардыбыт. Онон билигин дьэ хамаанданан күрэхтэһии буолуоҕа. Оонньууну кыратык билиһиннэрэбин. Ол эрэ иннинэ оттон эһиэхэ биллэн турар хамаанда буолан баран ааттаах буолуохтааххыт. Онон дьэ түргэн оҥостук аатта толкуйдан охсун эрэ хас биирдиир бэйэҕитигэр Ага. И улаана не звезды. Бокулонник. Бокулонник. Копат Үгүрээччи. Тоқтар төрөбүт сылын ханныга иене? Мин куобахпын. Александр Сере, мин көдөпе толкуйдаабыт. Меним измиябын. Саша! Эһиги хамаандаҕыт мунньахтыы турар буолан ирдээн сибэтии быһыылаах. Бу Александрдаах хамаандалара ааттарын кэхтибэт талааннар диэн ааттаатылар. Күн бүгүнүгэр диэри сыанаҕа күлүмнүү күлүмүрдүү сылдьаллар, ыллыы туойа сылдьаллар. Оны оттон этэргэ ылы кырдьык эһиги уурайан аналара уох оттон Уна сыанаҕа оттон үлэлээбиккит ырааттаах буолуо да? Бырааты. Бырааты Барбыт дьэ. Очутуор эһи ким диэн ааттанныгытый? Биһиги муударай моҕойдор диэн ааттанныбыт тоҕо диэтэххэ. Бүөккэ Бөтүрүөптүүн биһиги моҕой сылыгар төрөөбүппүт уонна кэлэр бу ыһылбыт моҕой сыла. Онон моҕой буоллаҕына муударай өйдөөх, кини дьаатын эмкэ туһаналлар уонна кини тириитин кошелек, сумка оҥостоллор. Онон биһи муударай моҕойдор диэн буолабыт. Наһаа үчүгэй. Муударай моҕойдор диэн ааттаннылар. Онон дьэ Бүөккэ уонна ишээни эһиги чөтүөр эһи ылгытыйа кэллэ да бу. Наһаа үчүгэй. Мин эмиэ моҕой. Тыы, наһаа үчүгэй диалог. Ыһылга эһиэхэ илээх ыл буолара буолуо. Оо, онда гына болду. Чэ, оонньуубут быраабыта маннык. Көргү курдук мин кэннибэр олус улахан студияны биир гына олох тэнийэн турар экраны көрөҕүт. Бу экраҥҥа эһиги билэр киһи көстүөҕэ. Хөп да. Аха. Баар билбэт да буолуохтун сөп, баар билиэхитин сөп. Ол гынан бара кини хайаан даҕаны аатын история хааларбыт буолуон сөп. Кинини эһи да билбэтэргит атын дьон билэр буолуохтарын сөп. Хөп, онон эһи таайы хатыахтааххыт. Сөп. Онон бу туох даҕаны экзамен да туох да буолбата. Өркөн өйдөөх Россия чэпчэки оонньуу. Хөп, онон дьэ күлэн үөрэн барыахтаахпыт. Сөп. Наачы дик үөрэ тураача билин көрүөхпүт. Сөп, оны булаттан дьэ оонньуубуту була маннык диэн. Холобур, эһиэхэ манна биллэр киһи көһүннэҕинэ, таайдаххытына, тута таайдаххытына, 100 баалалаҕыт. Отун өскө ыарырҕаттаххытына, ой бу киһи хаһан да көрбөтөх киһибит тиигин диэн булун хэпчи, оччотугар буоллаҕына көмө көрдүүгүт. Дьэ, мин эһиэхэ бастыы көмөбүн оҥоробун, ол оннугар эһигиттэн биэһин баалгытын ылан кэбиһэбин. Аа, сөп. Сөп. Онтон дьэ, ол биэһин да баалы кыайан эмиэ хайдах даҕаны кыайан таайыһа кудук буоллаххытына, иккис көмөнү көрдөһөҕүт. Дьэ, үчүгэйдик көрдөстөххүнэ мин иккис көмөҕүтүн биэриэҕим, ол гынан баран 25 баалы эмиэ көҕүртэн кэбиһэбин. Өссө 25 эрэ хаалар. Аха, онон 25 эрэ хаалар, өссө ону кыайан таайбатаххытына Вообще позор. Анара хамаандалар ол 25-и ылыахтара. Оҕонньор кошелек булабыттачча. Дэтүүттэ хыст алгас бастыгытта сыыһа тигит даҕаны балгыт анарааҥылар таайар кыахтаналлар. Ол гынан баран эһиэхэ таайдаххытына эрэ ылаҕыт автоматически оннук туора көһө турар буолбатах хаччы курдук буота ырыаһытта дьэ билигин бу олох бырааһынньык күннэргэ олох элбэх элбэх дьэ үлэлэрэ хамнас элбээбит буолуохтаах олох үптэрэ хаччылара олох дьэ мобильный баанна олох киирэ турар буолуохтаах вот Хамнас. Оттон хайдах бу Уонна буолла маннык диэн Лена Петровна. Холобур бастаан бу кэхтибэт талааннар таайаллар эп. Онно хей биллэххэ да чаккына хаҥаран кэбиспэкки тигин. Хаҥардыы да бүттэ. Кинилэргэ олох эһи көмөлөһөр. Эп ол билэр да буоллаххына олох хаҥарбакка турар буолуохтаах. Сөпкө бунаттан оонньуу булан тоҕура өйдөөн иһиэххит. Билэмҥит? Билэмҥит. Сөпкө бунаттан нэгин тураммыт бастаан кимнээх хаҕалыылларын игин манна холобур иһин биир биһиэхэ хорох хорох кытааччылар хайыыллар э. Тута быһаарсын кэбиһэллэр. Эһигини була мин арыйдым манна оонньуутум. Кэлин Саша кэл бэттэх, уонна Чокуур бэттэх кэл. Уонна Бэйэ хатайат таветтер бу. Командирдар тачон. Ножниц ножницы, бумага, ага, и камень. Камень, ножницы, бумага. Раз, два, три, дейбит. Биир, икки, үс. Бу ата икки кумааҕы буолан хаалла. Оччотугар өссө бардыбыт аха. Ой, Кыптый буолла. Уонна таас Биир таас кыайар. Онон муударай моҕойдор бастакы буолаҕыт. Эһи буола кэхтибэт талааннар иккис буолаҕыт. Үйрениэхпит кинилэрине. Аха, сөп. Онон бэлэмҥит? Бэлэмҥит. Сэргэчи курдук күндү көрөөччүлэрбит, оттон дьэ биһиги кини кими диэн оонньуубутун саҕалыыбыт. Дьэрэ болҕойобут, онон дьэрэ бастакы хамаандаҕа мудрай моҕойдорго ыйытыыбыт маннык болҕомтобут экраҥҥа баһаалыста. Уксуя. Эһэ хаңар бакка турагыт. Кимин де? Эт билан да. Этан билан. Билдим. Не биллибит? Эһи биллигит да. Елена Петровна билле. 100% итаа. Шостакович. Композитор. Елена Петровна чүдүк көрөрө. Туох Бу оонньуу хаҥа хагаланны негин оттон ариды простигин принцип дигер сонно тута чап гына хаҥыры отак. Чүдүк толкуйдаан көрүң. Олох үйе. О, ти күчүк музыкант булдun хөп. Оля такына. Мин тоҕо эдэр эрдэҕинэ дии саныыбын Шостакович. Олон сөп. Огунаматыдан. Чыкыла. Алтыста. Интеллигент. Интеллигент. Енді харазы керәт билдиң батта ди. Харазы. Тототуна билдиң. Билдим да харазы. Били Бастакы, бастакы симфония били Ленинградка блокада кемгер хуруйбут болан. Кадыр өйбер халын калбыт Шостакович. Бастакы көрүттен таптал диэн бар. Онон биһи бастакы көрүттен эппит Лена Петровна өйүбүт. Биһи барыаммыт та вакытта. Оннук. Хайра учуна эйин яхпытын эметен мен хомой hem бибеп биһи. Она Лена Петровна эппите болдун. Чекур Николаевич, оттон бар учуонай булуу дии. Ой. Ох, Хотторан қаллақ бұтына хүз бабыт. Ити характара Шостакович характар. Характара. Очу би Лена Петровна Лена Петровна билер. Үкке бүтүрүп. Ага. Команда хамы музыканен тураган. Көрөрө. Эн ханаар Шостакович Шостакович бодакту. Мен Шостакович диэн хөбүлэһэ турабына. Огынан барам да. Хүз бабытыттан олох матаалык бүтүн хөп-хөп. Оны арай подсказкаллах бүтүнө. Ылыт баскаска. Ылан көрөбүт. Эренебит. Эренебит, эренебит. Себи эренебит. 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 Очутур көмөл бакыт. Ох. Лена Петровна биһен балган харыстыгын. Харыстыр. Харыстыр. Жүз балган биһен багараган. Булак кини хүз бурен эренебди. Да. Ине эренер, оннан бу олох ологу эрел көмүскү. Манны хоруйу вабанк диэн барда диэн барда ди. Онан билигин сыһар түгәнгә тигәр оттон билен тура нул балалар. Өссө эһи тайбатахатын бу кәхтибәт таларына таятын сөп. Сөп Тайбаты кедахна балар эппеттиллер. Тайдактарына сүз балылыктын сөп, эбитерсе эми көмөлгөтүн сөп. Онун ылагатыл бакыт тубасты көмөгөтүн. Шайн вот это, маны кырыйда. Ох, мен атын кандидатым хуак дейбі құрды. Музыкант Шостакович. Сепче. Онон доктор Мудрай моғайдар бу Дмитрий Шостакович диханылар. СССР народной артыга, биллилях композитор, Сталинской премия бестігүллях лауреата Дмитрий Дмитриевич Шостакович диханегет. Септах. Мудрай моғайдарға яқағатта бастықы күйігіт бар болды доғытты. Унаттан бу биллилях композитор туһунан сөкөрдүк билихиннерер боллаха кини айымнита Оскар онна Грэмми премиялерге номинация турар киирен турардах. Этиэнне сүйбэшие бир улуу композитора, 15 симфония автора, этиэнне Нос, онна Катерина Измайловна или Леди Макбет Мсинского уезда ен опералар авторы болар. Оны Тибрина Елена Петровна эппите Ленинградская симфония еноттан бу ага дөйдү херитигер Ленинград блокада терана симфониятын андай бүтүнүтэ билер. Өркөн дьаар ыарахан аннебитте. Ыарахан аннебитте. Да, сеп жанан да наха чүдүк. Олох Лена Петровна тере ху олох характері Шостакович характері деди. Да? Да. Олох хадары билмей хамия пекежик. Туга биллер де характері ген олох биллер олох. Наха таланнах кейтен гений, гений музыки. Вот анда күндүк. Жена хашы. Жере кахтибет таланнар. Яқтан бұтыра бітке. Олақ яқтыбәппит. Кахта халлы гитту хай. Олақ яқтыбәппит. Олақ яқтыбәппит. Олақ анағды көрбәкке дичүгей. Киси де киси, олақ. Киси де киси. Че, онан биги сөбүр артисттер бите жер кеми тайтыры рөйпите жер баха компьютер бит бэйэн талан ылангын бии хартысканы көрдөрө оҕус. Ой. Де. Хаңар бакка турагыт моҕойдор. Мудрай моҕойдор. Себеп жеттон Кэхтибэт талааннар быһаарсыҥ эрэ, көрүҥ эрэ, кимҥэ маарынныыр? Ханнык балетмейстергэ ханнык балет артыһы майгынныыр гынан баран маннык Үҥкүүһүкэ маарынныыр да Афанасий? Балет курдук. Киниттэн Балет, балет. моонньо Моойдоох, айын да уһун моойдоох барсар кудукта. Бар айын кытта Москва биги үөрэммит болу үҥкүү. Ох маннык ох хата. Маннык оға да? Ол мен олох вообще билбэт киһим. Төрөм көрбөт. Актер болон. Бу Александр Федоров Раз өттүттүк көрө хатаата. Маннык хореограф курдук ох. Балет артыһы буолар. Моҕойдор тайдыыт да. Өсө варианнааххыт же. Мен маннык балет артыһы. Да. Режиссер, режиссер, актер. Эдэр дьон түспэ хаскада. Балетмейстер, балет Балетмейстер. Карағына билебин. Билбетим. Эһиги балетмейстер диэн көрөҕүт Бу маннык курдук бу Балет. Эдере булла. Че көмө лагат туһуохту. Ылыакка ылыакка. Ылыҥ. Көмө ылагыт. Кини аҕата биллэр поэт тылбаасчыт. Кини аҕата. Киниэхэ бу киниэхэ бэйэтигэр Флоренция куоратын мэрията куорат бочуоттаах олохтооҕу аатын эрбитэ уонна Флоренцияҕа кыбартыыра бэлэхтээбитэ. Флоренция, Флоренцияға. Вообще ырааттыбыт паттылар. Ола ырааттыбыт да? Балет болон. Хоккеиста. Чэ, өссө хайым чэ, кыратык эдиэ түһүм. Эпитин курдук кини аҕата биллэр поэт. Аҕата уолчаан үс саастааҕар дьиэ кэргэниттэн арахсан барбыта. Инньэ гынан бу кини ийэтин олус күндүтүк ханыыр. Киһи буолбуппар биллэн турар үтүө ийэ ийэм миэхэ көмөлөспүтэ диир. Балет, балет, балет. Балет да. Балет олох, балет диэн. Васильев да. Ох, О, Васильев. Владимир Васильев болбатар. Васильев хырдык боллады. Болланы қалады. Барышников тем болон кынан баран. Я точно үҥкүүһүт быылах. Ага. Үҥкүүлээбит быылах. Иккис көмөнү лагат да. Хауа. Барышников болбатар. Я сыһа ола сыһа петтен кабис. Ота Эппете. Беремен тадда баккара. Сыһа ола сыһа ола, дальше баран ехай. Себихи ат не пеппит, просто О, Афанасий Афанасьев этиэҕэ. Балет было. Чэ, Афанасий Афанасьев. Атын бу мен бига команда бар, коллегаларым бары балет артыһа боло жаһанылар, балетмейстер боло. То мен маннык эдер хиджен түспүт каскалах артист балетмейстери, хореографы андык билбеппин. Ол гынан мен мэлэ төтөм Барышников боло. Михаил Барышников тихан. Да? Кыджык марына марына курдук эбите. Васильев ботах. Владимир Васильев болбатах. Васильев болбатах, Барышников тетигит. Барышников. Епагин болбатах. Барышников болбатах. Бүттэ. Хеп, онан жере билигин мудрай моҕойдор бэйэҕитигэр баал бин. Биэһэн баал өссө бар. Эхтебе талааннар турагыт. Биһи туохулааргына бут. Көмө ылааргына. Эгиттен көмө алып. Көмө ылар түгэҥҥитигэр эһиэхэ 25 баалгыт көҕөрүүр, 25 эрэ буолар. Эбиллер ботох да. Хоты билин биэһэн буолан турар. Айдахпытына биллер. Айдахытына хүббэ биэһэ ылаҕар. Ата бет. Бет да. Чэ чүгэй. Чэ чэпчэтии оҥоруохха. Эһин нигитер бу ханнык таҕаны, үҥкүүһүт таҕаны, балетмейстер да буолбатах. Арааһата Юрий Григорович кемайгынаттылар быһылаах, ол гына кини бу эдэрдэнэ хааската буолбатах. Бу кини өйден истиңere доҕоттор. Тыгынчы 905 сылларга кини Москватааҕы Илин дойдулар тылларын үөрэтэр институтка арабтыы тылы үөрэппитэ. Эп. Ол гынан физкультура уруогар улаханнык эчэйэн кини үөрэҕин быраҕарга күһэллибитэ. Онон кини кэнники киинэ режиссера буолбута. Биллибит. Лебит. Дьэрэ? Андрей Тарковский. Режиссер. Режиссер. Аатырбыт режиссер. Өсүбүдэтиң эрэ? Андрей Тарковскай. Андрей Арсеньевич Тарковскай Аан дойдуга биллибит нуучча киинэ режиссера, ол курдук кини «Зеркало», Андрей Рублев, итиэннэ «Сталкер», «Иваново детство» диэн киинэлэр режиссердара. Уонна то маны сэргэ кини эмиэ бу туох чини РСФСР народнай артыыһын үрдүк аата ылбыта, элбэх киинэ бириэмийэлэрин лауреата, ол иһигэр «Жертвоприношение» диэн киинэтэ Канныга ыытыллыбыт аан дойдута киинэ бириэмийэтин итиэннэ БАФТА бириэмийэлэр кыайыылаахтарынан буолбута. Кини 1986 сыллаахха Париж куоракка өлбүтэ. Бу эпипи курдук Андрей Тарковский доҕоттор самый шеф. Эти курдук бэйбэ өтүс тосын тыган билэхтиэххэйин билиҥҥи туругунан буоллаҕына дьэрэ муударай моҕойдор 125 балланыгыт. Оттон дьэрэ кэхтибэт талааннар олох ханаатын түһэримэҥ билим эһиэхэ нул ол эрээри оттон Оонньуу өссө да уһун, инньэ гынан дьэ бэйэҕитин элбэх баалылыахха тиһаныыбыт. Сөп күндү көрөөччүлэрбит, бу бириэмэҕэ бары эмиэ үөрэ-көтө угуйукка барыаххайын. Ол кэннэ оонньуубутун салгыахпыт. Күндү көрөөччүлэрбит, эһиги саха телевидениетигэр бырааһынньыктааҕы кини кимий диэн оонньууну көрө олороҕут. Ото бырааһынньык кэннэ кырдьык уһун бырааһынньыктарга киһи оттон элбэҕи бырааһынньыктаан хороҕор хасыта таххан баран билэр да киһитин билбэт буолуу эмиэ буолуон сөп. Кини кими диэн ыйытыан сөп дии. Онон бүгүн буоллаҕына биһиги дьэ бырааһынньыктааҕы биэриигэ кини кими диэн бу аан дойдуга биллэр дьону ыйыта турабыт. Сөп эһин ыйытыйарта биһиги күннэтэ көрөр артыыстарбыт, суруналыыстарбыт кэлэн тураллар, уна сүрдээх чүдүк оонньууга кытталлар. Онон дьэ билигин бастакы хамаандалар эһиги таайар түгэҥҥит буолар. Муударай моҕойдорго дьэрэ ситиилэри баҕаран тураммыт. Кинилэргэ анаан хаалыста дьэрэ хаатыската көрдөрүөххайын. Кэнники түспүтэ буотахта хаатыска. Мин этэбин да. Эти тут. Ди. Да, да, да. Этэбит да. Оу, биһи биллибит. Биһи биллибит. Баран өссө хайы түһүөххэ. Кини кини батты. Кини. Точно, точно. Кини, кини. Билими тардыба. Билими тардыба кайтар. Биһи биһи биллибит. Э биллигит? Биле. Билен. Ичээнэ эппиэттиэҕэ. Биһи анаабытыгар алыһардаах удаҕан. Тоҕо инньэ диэтиҥ? Ишээнэ. Ото ханна эрэ көрөн аһарбытым. Бу отуртааҕыта туохтаах. Ханна эрэ ааҕан аһарбытым, көрөн аһарбытым. Ханна аахпыппын өйдөөбөт. Ким ким түһэриитэй бу Ацка? Попов да? Ой, Попов ботах быһылах. Не важно. Сөп. Сөп эһиннигитигэр алыһардаах удаҕан дии ханыгыт. Аха. Алыһардаах удаҕан кими? Алыһардаах удаҕан диэн Кэбээйи улууһугар төрөөн үөскээн олорбут улахан удаҕан. Сөп. Алыһардаах удаҕан диэн биһиэхэ муударай моҕойдор Самый сөп эһинииде. Ол курдук Анна Дмитриевна Иванова хорох докумуоннарга Павлова диэн эбит аха эргэ стилинэн кулун тутар үһүс күнүгэр 1848 сыллаахха уруккунан Орто Бүлүү улууһун Лүүчүн нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Лүүчүн нэһилиэгэ билиэн ыраата Кэбээйи киирдэ. Аха сөп. Уон оттон эти этэн харбыкы курдук кини олох айылҕаттан айдарыылаах дьону сүөһүнү эмтиир сүрдээх улахан күүстээх удаҕан дьахтар этэ. Онтон кини туһунан маннык суруйаллар литератураҕа кини аана ситэригэр үрдүк дьылыгырас көнү уҥуохтаах, бэрбээкэйиттэн охсуллар долгуннурар уһун суһуохтаах, үрдүк кырыылаах муруннаах, уоттаах арылхай харахтаах, арыы саһыл сырдык хааннаах, ымыы түөһүн курдук тэтэриккэй имнээх, этиэхтэн кэрэ дьүһүннээх кыыс дьахтар олорбута диэн бу алыһардаах удаҕан туһунан этиллэр тоҕотон сөп дьэ ишээнэ олус сөпкө таайдыҥ инньэ гынан эһиэхэ 100 баалы биэрэбит эрэ биһиги доҕотторбутугар баһаалыста олор кэхтибэт талааннарга наһаа чэпчэки оҕосто биэриҥ эрэ баһаалыста Чэрэ Кини кимий? Баһаалыста көрүөххэйиҥ. Ой, это не могу. Бу буоллаҕына дьэ музыкант. Ох. Дьэрэ, Александр Валерьевич кытаат эрэ. Мен ары билэр курдукпун даҕаны. Эн билэр киһиҥ буолуохтаах. Уһу тикиметей тоҕор. Нары билэбин этиити. Майгынаттан баран. Актер, да? Моҕойдор таайдылар да? О, да ыарахаттыгыт да? Ким этэй? Үче театрын Маннааҕы буотах. Бу кини аныгы Россия артыыһа. Это актер, я его. Билигин эмиэ оонньуур. Комедийный. Ымбукот. Курдук фамилиялаах. Этаҕын да. Сүбэлэһэллэр. Окуйдууллар. Урку хацка, да? Хацка. Кини кини Ан инне диэх кутубун. Чэ, биир хаасканы чэ көрдөрүҥ эрэ иккиһи. Учу. Оперный. Суомит. Оперный ырыа. Опермейстер. Чэпчэтии лаҕат туһуохту. Таре. Бар болуyor. Чэ, ылыҥ. Сөре. Ылыаххайын. Ылыҥ. Хэп да, маннык диэн. Эһиннигитигэр турар киһи Музыка улахан пропагандиһа, тарҕатааччыта, ырыаҕа, ото ол эбэтэр вокалга, ону сэргэ музыкальнай литератураҕа үөрэтэр үрдүк үөрэхтээх педагог. Ах Самара городок диэн нууча народнай ырыата кэриэтэ буолбут ырыа ааптара. Нары популярный ырыа. Билэҕит туоларыны? Ах Ырыатын билэбит. Самара городок. Оннук курдук ырыа автора да. Ол ырыа, ол ырыа ааптара бу. Эһиннигитигэр. Автор ханнык билиэх. Сташевская болото. Оперный ырыа буотах. Кини маннык популярный, маннык туох. Ырыа туохтара. Ох. Аата олох кэлбэт миэхэ. Ыарахан ыарахан вопрос эбит. Одессаҕа оперный Композитор буолар. Ол ырыаны билэҕит? Биле. Самара городок сени биле. Беспокойно. Я думала, что это народная песня. Итини уруйбут киһи эстрадный ырыа буолла дьити. Народная ырыа Иккис көмөнү лаҕат туһуохту эбэтэр биэрэн кэбиһэҕит. Биэрэбит. Биэрэбит. Иккис көмөнү ылыаххайын. Бihil баппыт. Иккис көмөнү ылыаххайын. Иккис көмөнү ылыҥ. Иккис көмөнү болҕойо бут. Кини Саха сирин олохтооҕо. Бу дитин Улуу Кыайыыны уһансыбыт Хайыһар диэн ырыа музыкатын айбыта. Илья Жалған тылларыгар кини музыкатыгар Хайыһар диэн Ким дьиэ? Отуһу дойду. Нasi билэҕин? Өстөөх ханна сан сылдьар. Попов. Өстөөх ханна хайыһар. Чере? Андрей. Дьэ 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 хэпкеттин. Андрей Попов. О, үчүгдүк толкуйдаа. Аата Андрей диэн. Андрей диэн аата. Алексей Александрович папата. Александрович Папата. Попов аҕата. Аҕата. Балетмейстер папата. Балетмейстер аҕата. Андрей. Андрей. Андрей Филиппович. Андрей Филипп Костин. Костин, молодец. Андрей Филиппович Костин. Онан кереп, таланнарга 25 балл беребит отто. Чего это только начало? Ыарахан ыйытыы да? Ыарахан эбит да. Мин эрэ буолан билдим аньоня. Да. Маннааҕы ньү... Ото билбэтэххитин биллэххэ чуоланныгар. Мэтэ дигинен билер этибит. Аа, то мен бар. Наһаа былыргы жанр. Тугум де фамилия. А көрөөчүлэр бит мехнабар же бээлерге ханганы эбимиттер булу, уну ханан көрүм доҕоттор бу саха оттон Катюшата булла биһиги хайыһар диэн ырыабыт ааптара. Оны Ах Самара городок кинири авторы биир киһи барта. Андрей Костин. Наһаа Кини уола биллиилээх балетмейстер Алексей Андреевич Попов. Ага. Вот те наһаа үчүгэй. Халгы бардыбыт. Билигин моҕойдор бутугар дьэ муударай моҕойдор диэн. Кинилэр мээни моҕойдор буолбатахтар муударай моҕойдор диэн. Онон айдар бакка хаҥар бакка турабыт, эһиэхэн Аллах киһини дьэрэ баһалса көрдөрүөх кайын. Ой. Ык. А, ким ди? Ой, ким ди? Дьэрэ, кимий? Жинна лалла би айкада. Анжелика Ноня били. А, о, ну Ари. Бриджит Бардо мен. Она точно киноактриса. Кини кини киноактриса. Билени? Бриджит Бардо. Били Анжелика Ноня дейдилер. Анжелика Ноня мен кимере ден актриса дейм. Жинна лалла. Саты хаска dediler. Чепчети. Чепчети лабыт. Лабыт. Чепчети Аты хаска dediler. Ари саарбыт дейін. Оны көмөҕөтүн ылаҕыт сөп. Кини быйыл тоҕуһан сааһын. Каабы хасканы көддө тофуну бериэх. Кини быйыл тоҕуһан сааһын туолбута. Кини киини артыыһа, ырыаһыт, фотомодель, суруйааччы. Оте биллер көстөрдик. Онну ки этимиэн дөһөп. 1905 1906 сылларга аан дойду биир саамай кэрэ дьахтара, секс символа иконата этэ. Да. 1970 сыллартан эмиске олоҕун тостуларыппыта. Биллибит. Биллибит. Кыыллары харыстыыр А, хеп хеп. Биллибит. Биллибит. Это бит да? Бриджит Бардо. Самысы Бриджит Бардо. 1905 сыллаахха Бог создал женщину диэн киинеттен кини де бу киинэ карьерата хаҕаламмыта. Онна кини бу французскай революцияға онна Марианна диэн национальный геройдаахтар. Ол кини сирейин бюхун бу Бриджит Бардо хирейинен оҥорбуттар доҕоттор. Хеп да оннуттан уопсайынан киэн туттуута итиэннэ кини отон кинорежиссер Вадим Роже бастыы кэргэнэ буолар. Вадим Роже диэн нуучча эмиграна, бастыы кэргэнэ Бриджит Бардо, иккис кэргэнэ Катрин Дюнев, үһүс кэргэнэ Джейн Фонда. Бу бар үс Оны итиэннэ Бриджит Бардо туһунан ырыаларыгар кинилэри Джон Леннон, Элтон Джон, аха, Боб Дилан, уна Нина Хаген кини туһунан ырыа айбыттар. Чэ үрдээх уопсайынан бэйэтин аатын суолун история хааларбыт дьахтар буолар керек. Жагда Бриджит. Чэ, онон биһиэхэ кэхтибэт талааннарга баһаалыста аны дьэ билигин эһиэхэ ким көстөр эбитий? Ити Бриджит Бардону тайбыкыт да? Тайан да? Сразу тайбык. Дьэрэ чэ билигин эми сразу тута таайаргыт буолу көрүөххүн баһаалыста. Господи. Ай, господи, что такое? Господи, девки. Те бу Саша өттүгүнэн быһылаах хайдахар. Эйиэхэ чугас. Ия ана хагыра ханди. Эстрада рыһыта курдук. Эстрада рыһыта. Омук киһитэ. Ох, дядя. Дядя. Дядя, дядя. Ытархалаах чи. О, дядя, дядя. Ол ытархалаах. О, дядя. Дядя. Ытаргалаах болду чүүшө болду. Ол ытархалаах. Дядя. Адаманы чүүшө бар болду. Муха ким? Блин, о, дядя. Кейди. О, дядя. Дядя, дядя, дядя. О, дядя, атымдан кепстимеме. Арпагайын. Бирин буквайын бар. Биир да буква хатыр уах. Туох били мындык мындык чеки. Негр. Киит үлүө кириэх курдук. Атын қас Киит үлүө кириэх курдук. Ата хас көрүөхтүн баҕаратта. Э манык кэм билбэтиит та хуоча манык таайын отто. Чепчити лагатта чоона. Олег Попов курдук. Олег Попов. Эстрада рыһыта. Эстрада рыһыта. Омук, омук, Омук омук. эстрада рыһыта бу. Ырыһыт А, ырыһыт ботах шоу. Комик деген болду. Ведущий да. Ведущий. Телешоу, телешоу, телешоулары ыытар Подсказка. Э, дьон, атын билбэт буолбуттара. Ото ырбаахатын хандыр. Сен сепсиси да оҥор. Я чепчити оҥоро. А, давай. Чепчетилер качылак. Баллаах бутта. Биэһэн балгыт көҕөр үлэчөтүгэр. Чэрэ маннык тиэн. Кини аҕата дирижер, ийэтэ пианистка. Ол тууда кепси көмөлөспөт да. Ийэтэ өссө классическая пианистка бит Тамара. Хепте. Атыттан бирин букваны эт. Кини 4 сааһыттан фортепианоға оонньуур, 13 сааһыттан ыллыыра, Рио де Жанейро түүҥҥү клубтарыгар ыллаан үлэтин саҕалаабыта. 1915 сыллаахха Парижка көһөн барбыта. Бу манна көһөн тиийэн баран кини биллэр ансамблы тэрийбитэ. Португальскай тылы сэргэ кини испанскайдыы, французтуу, английскайдыы холкутук саҥарара. Бэйэтин атын булан туката. Негритянка. Жестко мандык. Жестко мандык. Үҥкүл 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 киһи. Атын билбэт. Бонем. Ох, бонем бабаттак. Ити Ламбаданы ылдыр чөші болбатақ. Чөчү башы дядя дибин. Эх, чөчү. Ол тенне иннақча уха краска. Краскаланар булла. Дядя, дядя. Оннар кыйын тугун жактыр дер ки. Дядя, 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 дядя. Дядя диле мен чөчү. Чөчү ухуну таркалайын. Дядя, дядя. Оны өргет яқты. Оню битер жүгәте жактыр дер ки болан кыйын баха бакы тура. Дядя, дядя. Эр киһи дигитте. Эр киһи. Эр киһи янытта. Че бахаса икки Иккис хаскын. Иккис хаскыны көдөрү хайын. Терей. Тохтар бахан. Этебин да. Этебин да. Мен этебин да. Давай. Бу боллагына Кома группа солистката ламбадны лабы чеше. Сами Бразилия. Афанасьев, Афанасьев тайда. Кирни болла ламбаданы күләмин билебин. Кирни болла ти Бразилияга наркодилердер гостиницага каян кәс. Куян кәс битте. Массынага анда мандык багажнигер гебен кәс гостиница тигер. Ху, театр қаса шығуынды бітті. Қаса шығуы бар. Биен балы бере бит, иккис көмө бүтүн кыйын эппекке халды бит, онон эхиха бу маны биен балы бере бит. Болдун биен балы. Кече бу ыарахан, ыарахан, оны эхиха өссө мистер Ламбада бар болон тайды гит. Тайды. Каома ген Каома группа солистката. Оны булган же Мен кини көрбүтүм Москвага. Э, мен көрбүтүм. Мен көрбүтүм пар горкова келенер ыллабыттыр. Өтө тайбатын жутто кинини жаха. Кинини бастыкы каскы толагатын багайты. Ото бу баттагын прическадан көрөн сразу тайдым. Да? Оны жа кайда көрсөңүн каяр карскан түспүтүн. Дилер таханнар улахан сынага ыллабыттыр. Онны элбах оны маны бу советский көрөшө була. Почему андар духу, оны маны жукулон бөтө барагаттабыттыр. Мен аттылардан тиемен таңаралар күрдүк көрөн барамыттан баран кесепетам да каяптам да студент боллагам же. Онон олох тахчы атын сиртен атын олохтан кәд жонно күрдүк келеннер советский союзга тах кебирен кептен аспыттара. Ол каума ламбада музыкаларына. Онен кинияха ламбаданын күлән көдөр бүтүн инде. Ок боллаган. Онон чугаппаттар на кгб кгб милиция бөгөтө. Паттар же. Уган көрдөгөн Мен бу келер келеннер пар Горького барамын испытание көрбүтүм. Оннан бак улахан Европа плюс радио ахыллытыгар кеден уступайдабыттар. Москва мен студенттер тақпына. Билинги Ото эгер көрөлөр ламбаданы билбеттере болду. Көрөтү көддөр хайдагай. А ламбаданы билигин ото микстан кай көддөрөл. Көрөтү көддөр. Айылар музыкада вакта, музыкалакта, музыкада вакта. Кайсы көрөбүле? Оту көрөбүле. Оту михраба пуллагайды. Молодец. Опа! Энигде сахар үстүндө Афанасий, Афанасий. Плюс 50 баллов. Үйгүле якытын баадыгытта, жоттон жай тоғыта билин кылга семье тоқтомунга барабыт. Уанна ол кенне биһиги ооньуутун салгыакпыт. Онон ханна да ыраатымаң биһигиннин бирге болуң. Күндүгүрэ жербит, же чахчы дағыны кихи аймақ историятигер сүлдә қалбаға аян тутан аспыт жоннор баллар. Кинер истергер культура, искусство, итене спорт, наука жоннор бары киреллер. Оныттан чахчы дағыны бу билди бериллер олоққа ким бағарар бейтин бу жонугар хергетигер дойдутугар эми үлетинен, сүнкен үлетинен бейтин кылатын киллерен атын үетитен сөптәк. Оннан Аллах кені кими ден бирине биһиги салгы ыытабыт. Де, билиги тургунан биһиэхэ бу муударай моҕойдор, уонна кэхтибэт талааннар диэн бөлөхтөр хамаандалар киисе тураллар. Оноттан же билигин моҕойдорго, муударай моҕойдорго анаммыт ыйтыыбытын баһааса болҕойон көрүөҕүҥ. Чere көрдүбүт, аха, онон жере баһаалса эһин нигитиэр ким хартыс катай. Муударай моҕойдор билиҥи тургунан кыайан эреллер. Өскөтө манна сөпкө хоруйда тахтарына өссө. Биллер бай. Мен басына омус көрөдө эралаш. Да? Да. И тайдыбыт. И тайдыгыт да бу кими? Аха. Эппеттир бөккө Бөккө бөтөрөп тайды. Бөккө бөтөрөп тайды да. Түй, жере Петр Семенович баһалса жере. Олох сыһа дәйянды. Кыдың сөп. Дөн туох араата Эдвард Рудзинский диэн кыбыла. Ким дигиди? Эдвард Рудзинский диэн. Эһин дигиди Эдвард Рудзинский эһин бір билэҕит? Да. Самай сыһа. Же, кәхтибе талаанна жер эһиэхэ олох кыах шанс бар болду. Тайын. Олох 100 баллы ылыакыт. Настя. Мен олох. Бу сепсезиякка. Чепчити оңороготта. А жер Александр аха китрейдәте. Жере Кидейдәтилер эхик саңыт аха се булжанныгыт. Эхиннигитигер Советский Союз уонна Россия биллер физик ученая, политической деятеля. О, политик. Физик деді, Физик деді. Эдвард Радзинский болбата. Тохта кимede. Мана кэлэ Академик. Академик. Кэлэ аджыбыта биэхэ. Учи? Академик. Академик. Нет, мен даже. Öyle. Ким Чехур Николаевич тайды, да? Академик. Атама гена. Космо гена. Физик, физик, кени физик. Атын хаската бар до дииллер. Режиссер бит че Тере четыре хайди доктор. Атын хаскын көддөрө отто. Атын хаскын көддөрө отто да. Это хим бир бол. О, эдепчигин хаскалай. Ох, ох, сим. Не, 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 не надо. Сепсезиякка, сепсезиякка. Икки сепсидини лагат. Алдан лан. Икки сепсиди бит маннык. Че икки хаскын көддөрүң өчөтүгөр. Те улаханы улай улари. О, Чекур Николаевич Орен психологическая атака может была. Тере бу кини полупроводниковой гетероструктуралары онна түрген опто микроэлектронный компоненттері чинчейтini Онлук тыл барын деп. Икки тыгынчы сыллааққа за достижение в электронике ден Нобелевский премия лауреатынан болбута. Нобелевский премия лауреаты доктор физикаға. Сүйілбе бес балы ылағат өскө сепке тайтақытына. Мен олох разу пас. Мен билебин деп Инже бу. Настя, өстө гүлак хатылыгын идеан стебетаган болу багар. Полупроводниковой гетероструктуралары онна түрген оптро микроэлектронный компоненттары чинчибит. Оскола да один юрепета, неге келе хаддан билим билим полупроводниковой инди. Че. Ашы билен себеп. Че, хеп, онан берен ки бихат тече Берен. А, кин көгөрөт тахын да? Че этин ба. И тай тайын тура. Көйін бербеттер да. Моһойдор тайын. Көйін бербеттер үйі. Кинилер шансырын лоб үтәдәхтәре Э, дегенде. чо- Эһиги олох он шанскытын проходит тогда. эһи аха, онон ча онон тайбатыгыт. Следующую. Эһи индигитигер бу болгоян истебит. Эһиги биле бастан тайбатак боллакачы. Тере ха ашкол бакы дере этин. Жорес Алферов. Самый сап Жорес. Ой, Олох Чекур Николаевич, жигер инне эрди тайбытын эбите болан хады ши булду ите. Подсказкалы Ким анныгын өйдүйбүт кенди. Онан була Жорес Алферов тайдын. Ол баран балы яха билди. Эчүгей. Хая, кәхтибәт аланнар шуй гиттү. Тухара искусствен сыһаннаах уох булла. Барты Ученыйдар деген академик. Полупроводниковой Өсә кастыллар э. Чепчере. Эби хаскыл да кадер ол. Ал сечер көддөрүң биһиги кәхтибәт аланнар битигер кими тайтара бит. Учу. Туохчы бу революционер маннык. Хай, Саша. Ежов подахты наныр. Куанки. Революционер. Мала тайлар. О, бихтае труб. Да? Эмиэ сыыһа хаҥаран кибиһэҥҥит. Кахтыбат талаана дьэ таайалла да таайалла тугу эрэ Микоян диэн иҥин. Микоян. Этэбит да. Хайа эһиэхэ вариант бар буолу да? Александр этиэҕэ. Чэпчэтигин баккыт. Отон хааскын оратаххына чэпчэтигэ ааҕыллыбат да. Уох буллаҕай. Хасатын уларда. Ааҕыллар бұл чэпчэтии буолар. Ааҕыллар. Оны лаңын этен Биири көрдөрөбүн. А, се бири Бу көрдөрү. бу бар, уонна иккис хааскыны көрдөрүн эрэ доҕоттор. Во. Микоян. Болора киһи Микоян. Микоян. Ханнык Микоян? Туох Микояный? Полиция Сталин товары. Соратник. Ото бу кими? Ити боллана ким олорор? Ким? Нарком. Да, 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 да. Борджин олорор. Держин олорор. Бу Сталин олорор. Сталин олорор. Уонна Микоян. Микоян сами себе Анастас Иванович. Өр сылларга хас дойдулары кытта сыһыаннаһыыларгар аты эрген министринен үлэлээбитэ. Бу көрөгү курдук бу Индира Гандини уонна Джавахарлал Нерун кытта олорор. Эп, онуттан кини элбэх тоох бар бу көрөгү курдук аты эрген хаачыстыбатын бартын контроллуур киһи Эп, онон дьэ Александр Бурнашев молодец! Наһаа Браво! Уонна манна өтө кини хаамы улахан дуоһунаһынан СССР үрдүкү Сэбиэтин президиумун председателинэн үлэлээбитэ. Хөп Уонна кини Владимир Ильич Ленин саҕаттан бу Леонид Ильич Брежнев кэмигэр диэри үлэлиир. Ол иһин кини туһунан этэн тураллар. От Ильича до Ильича, без паралича и без инфаркта и паралича этэн тураллар. Уһуннук үлэлээбит киһи диэн. Чэ, молодецтар, яха 100 балл ыллыгыт. Арыйда де эккирден эрәгәт. 175 болуптулата. Жа, билин хотуры баллары Ону хайга диэри чере баһалыста биһиги муударай моойдорго чере ыйтыыбыт маннык. Жере көрдүбүт, болҕомтобут экранга. Ехады бу. Спортсмен бу. Бу биле Америка туга быһылаахти. Хат быгыра 5 төгүллээх чемпиона. Окей. Биэҕэ этле быты. Биһиги да. Белс быһылаах бытта. Ол келбедим. Обычно bir Угаға улахан бытта. Обычно bir Кини быһылаах, онна ким болу? Ой. Майкл, Майкл Пепс, ага. Ким не? Пелпс деп. Үшүдү толкуйдан оттор бу кеми эһинни гитер. Хайыбытта. Хайыбытта. Чечилабытта. Каскалабытта. Вақта. Оттон Бар тустуу ким болу диде. Аттен пет оох тустук бат. Тустук эбите боллар куйда. Биллер киһи бу бытта. Анды ду улахан. Кенттен ораты биллер. Ту Ордунун көрүңөр. Ханнык олимпиада кене бите валла. Олимпийский чемпион, ко? Олимпийский чемпион. Онуна ханнык туохка көрүңэ биллер да. 2012 жыллаахха чемпион. Касылла хурут курулут тула. 2012. Ханны көрдүн Лени 12 да. 12. Халлара олтуруп. 12 жыллаага бейт. Оччогона кини да Майкл Фелпс болон эпте. Болон эп. Тога да кини тухра бата. Бу битек туга ди бу. Битек карбаа. Точно да, тух тепловец курдук те туга гинем быгыта тахата. Да. Олох көрөр. Чепчити лагат. Олох я. Лабытта. Азыкытын эмие ыксан били Эдвард Розинский жетпепти. Ылыкка. Лагат. Биэн балгы көгөрәте. Эхиннигитигер 2005 сыллаахха кини аан басыгытын аан дойду чемпиона болбута. Аха, Ленин Петровна да. Чеп, оннаттан Эссе дальше. Эссе дальше да. Ото бүтте дейнен. Бетток бай баска. Эден кем якты. Мы недовольны. Yalla bay. Шукур эт. Хас кыш түбәтте, кис хас. Ох, бөре бар. Жөрө. Я бу биһан аутыгар Америка бир биллер ухута Майкл Фелпс. Сүйет түстү. Чеп, чере. О, 12 жыл дем букуйду диде. Майкл Фелпс диханегит. Яхтыбе халан талааннар. О. Э, билэһэбит. Яңы суода. Чок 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 чокур галерия. Кис хакыны көдөрүң баалыста. Ой. Элбэ медалля олар итте. Эһиннигитиер Бу хаббат. Олимпийский оонньуулар сүүрбэ үс төгүллээх чемпиона Майкл Фелпс. Олох хепкетти, хепкетти. Чокур Николаевич көрүн. Эһиги оттон уһуккут биллэр спортсмен Майкл Фелпс. Ура! Дьэрэ, аха, кэхтибэт талааннар Афанасий, аха марыңы үөрүн көтүүн бар ду? Бар бар. Бар бар бар. Үҥкүү барда бар. Бар бар. Sen күләре турар. Өссө күләре турар диначи. Алы. Сәпчанан алысты биһиэхэ биһиги кэхтибэт талааннар бытыгар ыйытыыны баһасы көрүөх хайын дьэрэ эһиэханан өскө кинилэртэн спорт ыйыппыт Билебит, оһүүрүк, олох билебим. Биле Дьэрэ Тамара биле быһала олох. Кения сүүрүгэ, Кения. Тайсон деп курдук. Тайсон болбатак тука. Тайлор. Hүүрүк, хүүрүк. Ынырык таа үчөй хүүрүк. Эс хадин билбеппин, йымнаңа ааккыломнан. Элик сүүрүк эмет. Хүүрүк, сүүрүк, я знаю. Уһуңга сүүрүк. Билигит да Биллилер бара ата Хуах хуах тохта атын токуйдохары. Кения сүүрүгө. Сүүрүк, ха, тох о жа атын билбеппин дида. Тохта тохта. Атын каянды дета. Тохта. Бурьяны кстати. Отон бадағалақтан этиңе. Ой, ынырыктык. Оттон кириби кини кими диэн атын Аннык туох эте генген көдөрү хохтаахат атын. О билебит биле сүүрүк. Сүүрүк. Сүүрүк хеп. Аха, туох атай кылгас дистанция просто не бербетах. Хаста олимпийский чемпион. Аха, у жаатын олимпийский чемпион, аха, просто. Ола барды хепкелер этел. Манда кроссовка, кроссовка тадын олох просто то тапталла кроссовкалар. Sen сүүс баалы берен биһин Тамара. О, тут аат, аат, аатын били аат. Бер, бер. Ты бу котан тахсар быглааты. Хым ялы бунды докта. Кытаат, кытаат Тамара. Тамара сайда все. Тохта. Мен олох. Айда же. О, жахад. Ты көрсәдең. Хайдах манны ингенер этэ да. Аха, манны күлүү деген манны. Аха, оны просто Сүүс баалы берен биһин. Олох кыржаман кытта бастабыт. У жахад билбеппини да. Берен кимин. Ты бу кубаттык хаң битек тугар. Эт айди туохту. Үтүттен тайын турабы. Аба таялар бу. Да. Только а та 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 ой тохта. Ковид ити бар. Хуах хуах тохта. Ковида. Ковид иди бар. Ковид содулати. Ковид садула. Ковид садула. Ковид бырастыгынан туран бал бере. Хуах тохта тохта. Ковиднес себестен бырасыйда бит. Бырастыгынат. Өсө тохта. Там. Жан хаддама. Кас. Жонор дома. Кас. Усейн. А? Усейн. Голд. Ким деген? Болт. Молодец, Усейн. Молодец, Балы беребит. Олимпийский оонньуулар. Үһэн да баттапада. Аҕыс төгүллээх чемпиона Митил яшы бели булу. Аан дойду 1 төгүллээх чемпиона. Буну билен турар аан дойду рекордтарын оҥорбут олохтообут. Ямайка сүүрүүгэ Усейн Болт. 100 балда. 100 балы бердибит Афанасий. Молодец, спасибо. Бери биһине. Онон же биһиги кыттаачылар спордун аха хергиилere көһүнне, онно тута тайдылар. Бу аан дойдуттан холобур Майкл Фелпс эмиэ рекорд бөтө олохтообут киһи буоллаҕа. Уонна бу Усейн Болт эмиэ Тамара ровно маннык көрдөрдүн. Көрдөрөсө маннык хайдах кыммыты. Бо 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 инник кынна да хамсаныыта. Бо бо. Кини бара хуога 1986 халлаха төрөбүт. Ого булла, ди били би. Вот вонаттан же эмиэ бейтин. Отан били. Бу айылгаттан кыгын талаанынан кинеттен биле. Спорт эгетер эмиэ же атын история килер бит эдер спортсмен. Эге көрдүк. Билигин эмиэ кылгас тохтобулга барабыт күндү көрәшилер бит. Эге лох Сергей хан олорар болуктаакыт. Онан же эмиэ тохтобул кэннэ эмиэ бары күөх экран иннигер түмүөрэхэн олорон көрөөрүң. Биһиги күннете көрөр ытыктыыр убастыыр дьоммут дьэ бүгүн биһиэхэ бырааһынньыктаа биэригэ оонньуу олороллор. Эпипи курдук кини кими диэн бу туохтаҕаны экзамен да туохта буолбатах бу оонньуу бары күлэбит үөрэбит. Эһиэхэ эмиэ ааттаах үчүгэй настроениены баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги салгыы саҥа дьыллааҕы кини кимий диэн оонньуубутун дьэрэ салгыы ыытабыт. Онон дьэ билиҥҥи туругунан доҕоттор баалбыт маннык. Ол курдук биһиэхэ муударай моҕойдор кытта тураллар уонна кэхтибэт талааннар диэн аат. Онон буоллаҕына билиҥҥи туругунан буоллаҕына муударай моҕойдорго 325 баллаахыт. Оттон кэхтибэт талааннарга 75. 275. Онон дьэ улах кыранан хаалан эрэҕит. Ола дьэ кытаатыҥ. Инне диэн тураммыт билигин биһиги муударай моҕойдорго баһаалыста дьэрэ бу һырыга кими таайтарабыт. Аха. Бу ким хэпте? Император. Император хэп? Ага. Екатерина Вторая уола хэп. Павел. Павел. Кини оннук это первый быт да. Байбал де. Я биһи биллими пыла. Байбал hemen. Аха, сөп. Байбал hemen. Майгынын да байбал hemen эпке. Сөп же бияга историяттан ити келле, онон баһалыста. Бу мудрай Бу моҕойдор. киһини ханнара айдан көрбүтүм. Ханнара айдан көрбүтүм. Музейга айдан көрбүтүм. Ханнара Ханнара. Бу Екатерина Вторая уола переворот таабыттара кинини. Быһылааҕата Байбал де. Павел Первый. Первый. Коллегалар мен дилер. Павел Романов диэн игит. Ырахтааҕы. Екатерина Вторая уола Павел император Кини пушканнан наһаа ойнуур игин хөбүлүүр үһү. Сөп. Аха. Солдатиктарынан уокалтык тииммэт иин диир. Хэп быһылаахпыт. Сөп дьонон дьэ Чекур Николаевич Павел Романов туһунан Павел Первый туһунан үрдээн элбэҕи билэр эбиккин. Кини уотах Ол эрээри хомойуох иһин бу Павел буолбатах. Онон дьэрэ баһаалыста кэхтибэт талаанарга эһиэхэ эмиэ кыах баар буолла. Билебине. Ким өте биле Ионов. Ионов деп. Өте кимден? Чэпчэтии ылыахытын сөп. Да. Кимден? Граф та. Ото билбэтим, олин чэпчэтии ылаҕыт. Чэпчэтии диэтэххинэ аха граф диэҕим. Сэр, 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 сэр. Давай, давай, давай. Чэпчэтии ылаҕыт. Ылаҕыт, ылаҕыт. Ылаҕыт да? Ала. Аха. Чэ, онон чөтөр биэһэн баалгыт көҕүрүүр. Сөпкө биэһэн буолар. Эһин нигитигэр граф буолбатах. Бүттэ көмө минен бүтэр. Граф буолбатах көмө көмө минен. Чэпчэтии битин. Да, тух. Графтааҕы. Этэбин да. Кыстахпытынан бит бит да. Тере. Ата кинилерген бит да. Аха, Тамара. Пожалуйста, кататера. Людольф болбата. Людовик. Людовик. Хайыгны хөбүлэһэҕин дуһутту, Саша? Людовик. Хөбүлэспэттере. О, биллибэт. Үчүдүк толкуйдан. Өссө иккис иккис көмөнү ылаҕыт. Иккис көмөнү ылабыт. Французский Людовик. Ол бите биэн эмиэ бакчы биэн наһаа чүдү биэҥэ эпити атаҥа. Да. Французский Людовик да французский. Людовик деп этedi Людовик деп кини бол. Че иккис көмөнү ылаҕыт. Ылаҕыт. Билин сүүрбэ биэһэр ылаҕыт. Аха, хорошо. Эһин библи отонодон ойук тула дииллер. Эһин нигитиер бу нуччар ахтаахтар. Ханнык да Людовик буолбатах. Нуччар ахтаахтар. Бу Елизавета Петровна кэнниттэн кэлэн олорбут император. Елизавета. Ийэтэ Анна Петровна. Ол эбэтэр Ох, ырахтааҕы дииллэр. Туга барыта олорор дии. Александр Саша эн олох чугас сылдьаҕын. Екатерина вторая кэнтэ кэлбит. Тамара Буккуйума. Екатерина вторая. Александр да. Аяры турар. Кытат. Екатерина вторая кэнтэ кэлбит. Екатерина вторая кэргэнэ. Екатерина вторая кэргэнэ. Ити кэпсээбит Павелларын аҕата. Александр? Не. Э хомойуох иһин этэн кэбиспиккит онон тураҕыт Лена Петровна. Айдарман аха кытаатыҥча. Александр. Александр Депин буктуйма. Ох, тип. Ох, тип. Сөп, онон эһиэхэ вариант бар дуокту. Охта. Александр. Александр Бурнашов эн ханаар бу Александр рахтаа диэн. Александр Демон. Александр Жанра. Александр Первый диэханыгын. Ага. А, сөп. Хомойуох иһин сы-ха. Бу эһин иитер император Петр Третий. Эп дьэ бу кини кэргэнэ Екатерина Вторая этэ, кинилэр оҕолоро Павел этэ. Аха. Уонна буоллаҕына Петруша. Аха. Петруша. Петруша. Бу септа. Уолуган майгынныр. Карл Петр Ульрих диэн дьиҥэ хаттаах киһи. Онно отон биллэн турар Пруссия хааннаах биһи бу Петр Первый сиэнэ доҕотто. Сиэнэ. Сиэнэ. Эппэ. Петр Третий. Сөп. Ити курдук онон хаарыан үчүгэй историяҕа сыһыаннаах ыйытыыбыт хаалан хаалла. Муударай моҕойдор кэнники буга арааһата таайбыттар улуган баран кинилэргэ эппиэттиир кыахтара суох этэ онон тураллар. Айбатылар. Сөп дьэ оттон эһиэхэ эмиэ историяттан баһаалыста кэхтибэт талааннарга баһаалыста ыйытыаххын эрэ баҕар билэр Билин биһи да. личностара болу. Эһи эмиэ Эмиэ тиһаҕана. история онон дьэрэ болҕойобут уонна көрөбүт. Ким да хаҥарбат эһигэр хоруйдуугут. Кэхтибэт талааннар эһиэхэ наһаа үчүгэй кэрэ аҥар көһүннэ. Орбуй бүрүгө бүтү. Елизавета. Эми били уруһуйда. Ольга. Ольга, графиня. Графиня Ольга. Тохада хепкете курдук. Девушка со цветами, девушка. Улах били били. Наташа Ростова. Ого, Наташа убата. Эрэ. Чэпчэти лабыт. Кини кимий? Чэпчэти лагатта. Лабыт. Тохта. Антах биттен. Оҕо эппит. Чэпчэти лама биттен көрөк. Чэ чэпчэти лагат. Лагат улата биэһэн баалгыт эмиэ көҕүрүүр, онон сөпкө хоруйдуу түгэҥҥитигэр биэһэн баалы ылаҕыт. Сөп. Кини кини Россияҕа сыһыана суох. Кини нуучча княгинята да туга да буолбатах. Кини аан дойду историятыгар сабыдыаллаах. Ол курдук кини Франция императрицата. Икки оҕолоох этэ, кыыстаах уонна уоллаах уонна кини Франция императорыгар Наполеон Бонапарка кэргэн тахсыбыта. Аа. Жозефина диэн эп Онон кини иккис кэргэнэ Наполеон Бонапарт. Жозефина да. Toho, Харан кемсе, Настя. Жозефина да. Настя Жозефина дете. Настя. Я Настя, это тут товары Настя, Настя, Настя. Жозефина диэтэ. Настя. Жозефина деді да. Эһэн аатыгар, оччотугар бу ким диэтиди? А? А то блин Наполеон тохтаға деп атты. Наполеон Бонапарт кергене Жозефина диит. Да. Э болду. Самый сөп тоғыта. Роза Жозефина Дебагерне Бонапарт кен толоратта. Бу чахчы Франция императрица толорар доғыттар. Наха шүчер историяттан тайдыгыт, онон Анастасия Готовцева тайда. Эйне келдірамыт билигин. Аха, баһалысты эми халгы бара бит. Ариде беттах калияккай ити биһиги 16 19 үйете ағалары бартын көрдүбүт. 19 үйете ағалары чуолан. Септератта билигин кимнях тайыр очараттары? Аха. Моғойдор череп, череп. Мудрай моғойдор баһалысты көрүңере эһиэхэ кими тайтара бытый. Мудрай болук бутуннада. Бүйүн бір. Ариданы жере беттах келебит, билин баһалысты сүүрбэһи сүүяҕа кэлиэххайыҥ, эбэтэр. Кими Кими бу? Билдим. Хайдах бағайны. Этебин да. Эн уже билдин да. Этебин да. Точно, да? Точно да. Точно да. Бит бит. Елена Петровна. Тайдыбыт. Елена Петровна, Тамарын Эдвард Розинский еңгин чапкынараңы сыйа еңгәй сүккетче. Билин хайдагай? Точно билебин. Точно. Павел император дегер эми хыспык. Блин, точно. Чепчетил ыхтын сөп, Лена Петровна. Ого. Ох, бияга хүз бал нада. Итәр кырдылар. Вертинская. Ким деген? Вертинская. Анастасия, онна ким бирин атын кебистим. Иелере, оны балланы билиле кырыгыт Вертинская кергене. Это Вертинская. Эхеннигитигер? Кергене. Вертинская кергене. Сеп, огнен Лена Петровна, Анастасия, онна Марьяна Вертинскаялара иелере дете, онна атырбыт нучер ехета Александр Вертинская кергене Лидия Вертинская еле. Вертинская, нахада кырыгыбай артист, бу көрөгү көрдүк, кенинар Александр Роу киинелергер астурилергер хуллар эте. Айда куду кырыгыбай, оны бу кени кергенинен оготунан. Сеп, наха кырыгыбай омугунан грузинка. Грузинка. Ото кахтибет аланна тайбыт. Мен сразу тайбыт. Мен сразу тайбыт. Эти Асторияга тура хаскытын королевство. Лена Петровна, эн хамандагыр сүз бала алдын. Не хайман да келди. Эже көрдүк, а биһиги кыттаачылар бу сүрдэх үчүгейдик таайаллар биһөсө бу редактордар бу ыйтыылар толкуйдуу битер араатын хаырхан болла была кип ону олох эндепекке таайаллар бисеп онон же билигин кэхтибет талааннар уочараттара онон же кинилерге ким түбэхэр эбити баһалсы көрүөх хайын Келияны индери. Чэп жери кэхтибет талааннарга А. Французская актриса. Ага. Фу. Ырыгыт эми ырыгыт таган артистка таган. что ли? Ага. А? Ага. Ол ол милен. Настя Настя. Ой, не знаю, че, Лайза Минелли. Ол ол ол. Так, середи доттар, эһиги ханаатыр. Лайза Минелли. Лайза Минелли. Лайза Минелли. Ырыгыт, тох киноактриса. Просто звезда Голливуда. Кэхтибет таланы ми. Оны эми кэхтибет таланди. Оны ки эпикки барта бар, оны кини Оскар премия. Ага, лауреата, да, да. Саша эн кини түктүбүтүн да хуакт. Хуак Хуакта. Лайза Минелли дети. Да. Сыха. Бир ай бир. Мудрай моғайдар баһалса дер бөкө битер. Тайда бөкө. Эми эми сыха дәйем. Эми тух билилер ырыт. Тепсидил бакы деген. О, Аллах. Актриса де. Актриса. Ким деп? Ким деп? Барбара Стрейзанд. Барбара Стрейзанд ден таланнах ине артыһа уннаха шы ырыһыт Грэмми кыйылаага маны серге отон дях омугунан кине еврейка вуннаха таланнах артыһа отон Women in Love тинеретин бука ен билбек кийген соға бололо. Хамай таланнах артыһа. Сарын же Голливуд чагалхай сулуһун же бу кәхтибет таланнар сыйа этен кебисти битче. О гына барар Лайза Минелли ми кини курдук таланнах. Чахчы хеп оттон же. Она, конечно, чернее была. Сүз бал бөккө бетире. Я да отто жоңгу дола кометалы ракеталы көтөнөреллер. Кытаатын кәхтибет таланнар. Ди а кыт куду кәхтимен эре олох. Колой чүйдик кыттан иң. Себетен Насимяна бар Лайза ме ким Барбара Стрейзанд тайы ден хайдар хана битин. Мен тайықтадым бұлай, да, Ди? Бите барды кәхтибет те. Кәхтибет кына ханар кәхтер була хем бис. Ханар кәхтер була. Тамара бу куйду. Эме ковид туйды. Эме ковид, эти ковид, ковид, ковид. Ди барды ковид туйды. Ковид содула. Ковид содула. Да чего? Ото доора мудры мойдыр шөй баты хидела, дика витта батахтар быгыла ола. Ох, я тарен, тарен, да, Байбалы бөтөр индияси. А, ну гәбитче. Онан же шөй баты кытта тура бут, унаттан күндү күрәшер бит. Ити күрдүк эһиги эмие бәягатыгер эмие билбәккетин бүгүн билергип болу, эбинергип болу диһанны бут. Онан историяга сыһаннах бири буларгынна биһиги оонньуубут. Онон тэнге кырылгас эмиэ тохтобулга барыахха ол кэннэ хайаан да бу студия бутер төннүөхпүт уонна барааһынньыктааҕы кини кими диэн оонньуубутун салгыы ыытыахпыт. Күнү көрөшөрбүт саха телевидениетигэр кини кими диэн биэриини халгы ыытабыт. Биһиэхэ муударай моҕойдор уонна кэхтибэт талааннар ол сүүрүк кытта тураллар. Тере билиҥҥи туругунан, билиҥҥи туругунан моҕойдорго 525 баллаах. Оттон кэхтибэт талааннар наһаа хаала иликкит 325 баллаах. Афанасий Афанасий хайдар өһөбүлээбэтэ быһылаах. Өһөбүлээбэтэ. Баал бу тоҕо айаҕай диэтэ быһылаах хайда. Балыйдылар быһылаах. Хара балыйга түһэн турар. Дьонон дьэ кытаатан биэриҥ. Тоттон ити Барбара Стрейзаны таайыахтаах этиит. Өчтүөр эһиэхэ 100 баал була бар булуохтаах этэ. Тэннеген тураммыт манна биһиэхэ этэллэр реклама угуйук бириэмэтигэр. Хахалартан таайтырың эрэ хахалартан. Баһаал сайыра хахаттан баһаал сайытыахайын. Онон билигин моҕойдор уочараттара. Эре? Ой. Диэрэ? Эһиннигитигэр ким хаарската көһүннэ? Кини хойбахта? Или или ким ду? Нюрба. Нюрба главата была. Кини хамай гынныр. Биһи туох Подсказкалабыт. Подсказкалабыт. Ага. Типчеди. Типчеди лабыт, а? Типчеди. Ага. Отуми ханабар кини хака диэн тайдыгыт да? Тайын. Дыбыта кини бар японка булуо бар. Саха. Риянка булуо. Аха диэбиккит диэ. Риянка булуо. Саха да. Сахалаттан диэбиккит диэли. Оттон бағар хака хиргер сыһыаннаах булуохтарын сөп. Холобур марын биһи Андрей Костина йыпыппыт кини бэйэтэ холобур нуучча гынан баран хака хиргер сыһыаннаах киһи диэн. Сөбдер эһиннигитиэр бу билен турар саха нарын кере кыыһа турар. Да? Аха. Кини ағата бастакы атын самодеятельный композитордаттан бастыкылара. Хармейстер, педагог кини ағата. Туомит көмөлөстө дуһуоту Лена Петровна. О. Өссө буккуйда диэн. Өссө буккуйда да. Аҕата композитор. Кэхтибэт талааннар тайдылар быһылаах. Бастакы самодеятельный. Композитор диэдэ. Ол аҕата доҕоттор кини буолбатах аҕата. Самодеятельный композитор диэби. Онно да өттө. Государственный деятель. Болон сөп болду. Болон сөп боллаҕа. Очоҕуна үһүр эми Эме ылыхха тепче. Эме подсказкалахка. Өссө көмө алаҕа. Атын хааскы да бар да. Атын хаацкатын гэр бағарағатта. Чэ, көдөрүөххэн иккис хаасканы көдөрүөххэйин. Улахан иккис чэпчэтиибит пахалыста. А, онно кэбейт. Яра Лена Петровна соннатыта. Венгрия президентин кергене. Ким дин? Фамилияты кини кини бэйэтэ Мординова диэн. А кергенин фамилиятынан боллаҕына Кардаш. Лена Петровна, эн ол хапка хаджаган, ол гынан баран арыйдаганы Араспанятыгар караты кулараты көмөлүөппүн барабын Мординова буолбатах. Кини бииги төрөбүт балта народный хуриятчыга Николай Егорович Мординовка мачыга керген таххан кини Мординова диэн буолбута. Кини балта. Да, да, да. Отто кинилер кыыс Араспанялара өлүөхүмэ кыллаах арыы кыргыттара кимнери? Корниловалар. Корниловалар, сөп. Онан же Федора Корнилова, онна кини Матиас Ракаше. Ото көрөн кебиһин бу. Венгрия очутағы генеральный секретарь билингенен президенті буллаға. Первая леди. Ага, бу первая леди Венгрии. Федора Корнилова. А, чуй. Онан же эһиги очутур сүүрбэ бес баалы бэйаатыгар угуннугут. Ага, көмө көмөлөстө. Онан наһаа үчүгэй историяны мин ханабар манна же хорох элбэх бу аудитория олорачылар соһойдулар була саха кыыһа доҕоттор ханаан көрүй. Венгрия бастыкы хотуна буола хайдыбыта. Наһаа үчүгэй ди. Вот. Себеп Саша билер итиңде Саша. Да. Дера чөтүрэ Только мы Лена Петровна олох четко петте демен олох. Билен херен. Да. Турбутум диэше. Чепчесил яктыр хо яна бутум. А, мен сразу петте чепчесизде о. Үс балды битте. Атогынан баран киһи эмиэ страховкаланы нада күрдүгэ. Хорогор Қарсқалары атын баа түспі қарсқалары бұлан қалайчылар же. Аспы сырыға манна Аллы Пугачеваны тайбатақтара. Позор. Позор болбатақта урукку Урукку хаскатынан. Қарсқалар етлі. Э, хайда мен билин уруккутун тай. Э, уруккутунан. Эдер олар. Тибет таланнарга баһалыста кими тайтара бу хака хериттен баһалыста. Хака хериттен. Мен кандар Тибат. Уруячы. Уруячы. Афанасий Дмитриевич. Виде дула. Эн оттон хаамы олох мehen абар билягын бул яхнын бу кихин. О, жак жак таганы. Атта кейде. Ди? Виде дула. Уруячы отта. Охо, хо, хо, Исахын. Композитор болбата. Уруячы. Разведчик вот так. Разведчик иллепте. Кыджык. Андросов. Андросов может. Арычы сарбы қасқада бар бұл. Адыры бире құрдық олақ. Охо, анан чера. Эхи тайды туохту. Подсказка да Этеме, этеме. Вариант. Чепчети көдök. Чепчети көдүгө. Диби да. Оте хит оттор эхиха билин сүүс бал нахан ады тээжиңер. Сыһэтен кэгэспитти. Сыһэтен кэгэс. Ота хо үчүдүк толкуйданча. Оны хаттан билени. Гражданский таңыстағы. Тебетер чепчети лагат туһин бир биэхини. Э, ылыққа чепчетини ылыққа. Чепчетини. Олық мелен қалы. Чеп, эхин нигетигер чепчети ла нерелер. Анасы кентемна. Эхин нигетигер ага дойду улуу херитин кыттылаага. Үтте, мен этебин да. Ленинградта кыргыһыга кыттыбыта. Уонна хери кениттен этенге эргиллен дойдуну чөлүгө түһэриге күүскүлэлээбите. Уонна кини үөһэ бүлүттен төрүттээх. Так. Поэт Урячы бу булакта ким ким Пет это бир ким мен ырылардахпын кинеха. Хамай Петр хокта Табуроков, да. Петр Табуроков, саха народный поэт. Он да. А, кини Петр кини. Табуроков. Кини Точно кини. Кини да. Точно кини. Это Табуроков. Теле хаскыны көдөрүн баһалыста. Это Табуроков. Это Николай Табуроков. Ага. Поэта, сурьячыта, Петр Николаевич Табуроков, самый сеп Тамара. Аллах хеп катай дейді. Она бен балылыгыт. Сүйіз бал. Народный. Сүйіз сүйіз Бен Бен Онаттан Петр Николаевич Табуроков тәһөлә әлбәх ырыя аптара, да? Ini қоғаннырға әлбәх ырыялар айылды бұттара. Бу биллер хатыска бу кини күтүөтэ эми народный хөрүяччы Ага, Дмитрий Федосеевич Наумов түһэрби хатыската бу. Онантан. Ага. Петр Николаевич Табуроков хатыската эдерден атын ырыргаттыгыт та кыраты. Харагаттан билдибит. Харагаттан билдибит. Ага, сәбдече көрдүк. Онан эһиэхэ биэхэн баалы беребит. Ури! Хомойуох иһин бу бириэмэҕэ биһиги оонньуубут бириэмэ тэмиэбитирэ тиийэн кэллэ. Онон дьэ күндү кыттааччыларбыт, хамаандабыт кыттыылаахтара кэхтибэт талааннар уонна муударай моҕойдор диэн бүгүн Кини кими диэн оонньууга эһиги олус үчүгэйдик кытынныгыт, онон дьэрэ биһиэхэ кэхтибэт талааннарга эһиги баалгыт 375 өтө тохсун түгэн Оттон муударай моҕойдор эһиги баалгыт хас дьаныгытый? 600 болды не? 505 энди оттор. Чахчы бу үміт сыл, 2 түйінче хүбе 5 сыл, моғой сыл, онан әхияқа мудрай моғойдорга ситихине қалды да оттор. Онан жер наха шүйе хыл болар болла. Оттон кәхтибет талааннар олох жер наха да шүйедерге куру бу курдулак кәхтибекке хылжың, куру бар биһигини хылжың талаангытынан. Оноттон же биһиги ыңырыбытын ылынан ушу кәнди битекки бет. Сәттанан Сыңырарын дейм. Афонин наче. Бүгүн күлән көдөр бүкен нахачы. Анан чакчы кечек. Оны көрөй. Быһа мияякады. Олох буйоппус, олох буспаппыт барыта олох барыяга хептонан же бүгүн келен кытты букытыгер, уна биһиги сүрге битин көтөх бүкүтүгер. Ишреп мактанабыт бу бар. Инне ен турамыт жеттон хамы үйөрүлээх, долгутуулаах түгэммит. Жеттон биллен турар же кыйлаахтарга метел кедетик. Келин чугахан. Я мудрай моҕойдорго Чокур Николаевич, Чокур Гаврильев, я хотя бы. Лена Петровна Керемясова. Лена Петровна Хачу декатаннын, молодец. Ичәне, бай күйе ичәне. Әйяхын хачугай. Я, оны бөкке бөтөрө, бүгүн молодец татын бөкке бөтөрө. Жере Барбара Стрейзендин самый главный тайтын сәпті олы жүгей. Онан де бұны өйден көрін де отта туоча хуруктагай. Өркүнө же хуруктату туоча наяттагай. Аңа жылга самай өйдө. Аңа жылга самай өйдө. Во всех значениях. Оны же биги компания бұдадыттан нахачы аңа жыллағы өйдө бинник белекте тарабыт. Во, молодецтарын сеп. Инне оттон кәхтибет талааннар бытын эмие хаяндаганы или тутурда өттө харалаа ыытабыт үйеден көтөнөн туран. Артисттар бытыгар бу Саха национальный көтөрөтүнө компания Тамара молодец. Командир Александр. Молодцы. Ой, молодцы. Молодцы. Дә молодец да отомнан же бу үймүт сылга хас бидигитигер үлатер хамнас ктерсити хилре багарабыт чеген доробияны кахан да олох кахтибек китигер уоннатта куруп курдук аха күле юере ологу тапты бар жону сырдыкке кереге угуя жергитигер багарабыт уна жиягытигер жекергенгитигер жолу хоргуну үлатер хамнас ктерсити хилери багарабыт. Көрсөккө дери. Аңа жылынан. Аңа жылынан.